Cześć, z tej strony Krawiec i dziś zrobimy beat w stylu Artemus, natomiast pójdziemy sobie bardziej w drogę Darkwave niż Elektropop, z czego chyba najbardziej znany jest teraz Artemus. Inspiracją do tego odcinka jest utwór Sweet Kim z jego najnowszego albumu Lovercore. Mega mi siedzi ten numer, klimaty Depeche Mode to jest coś, co naprawdę uwielbiam od dziecka. Oraz dziękuję użytkownikowi Mick Pawłowski za ten pomysł na ten odcinek. I jeszcze takie info, że jeżeli macie ochotę zadać mi jakieś pytanie, na które chcecie obszernej odpowiedzi, to zapraszam do pisania w komentarzach bądź właśnie na Discordzie, bo planuję zrobić na 10 tysięcy subów Q&A, takie obszerne Q&A, gdzie odpowiem na wszystkie wasze pytania i będzie to fajny checkpoint dla mnie właśnie na zdobycie tych pierwszych 10 tysięcy subów. A teraz gładzę wąs i pokazuję wam, jak to zrobiłem. Tempo 120 BPM i zaczniemy sobie od fundamentu, czyli od perki i zrobimy sobie cały loop, potem to zaaranżujemy. Natomiast będzie tutaj parę kruczków, które wam pokażę. Zaczniemy od stopki i snera, czyli zbudujemy kręgosłup naszego numeru. Tak brzmi nasza stopa i snare. Teraz spójrzmy na midzik naszej stopy. Zobaczcie, że drugie uderzenie stopy jest delikatnie ciszej niż pierwsze. Damy mocniej ciszej, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Nadaje to fajny groove w tej perce. Na mojej snerze wrzuciłem IQ i powyżej 8K mocno ściszyłem. Chciałem, żeby ona była trochę ciemniejsza, właśnie jak na Darkwave. Następnie prosty hat, natomiast zobaczcie, że bardzo subtelnie odsunąłem go od siatki, żeby nie był równy w gridzie, dzięki czemu mamy trochę wrażenie, że jakby to był realny hi-hat z perki. I kolejny plus odsunięcia tych hatów jest taki, że w momencie uderzenia stopy transient hata nie wchodzi na transient kicka, dzięki czemu słyszymy wyraźnie i transient stopki, i transient tego hi-hatu. Następnie znalazłem sobie taki perk shot. W opcjach wyciąłem mu góry dzięki mod X, ponieważ miał tam taki syczący element, nie podobał mi się on. I ułożyłem proste uderzenia i rozpędzamy dzięki temu naszą perkę powoli. Brakowało mi czegoś jeszcze na tym snerze, więc dodałem clap. I pomyślałem, żeby na czwartym uderzeniu snera i klapa dodać na ten clap albo na snare reverb. Natomiast nie zrobimy tego wtyczkami, zrobiłem to używając sampla. Znalazłem sobie sample klapa z reverbem. Przycinam ten początek, zostawiam sobie tylko reverb. I wrzucam pod nasz clap snare. Oraz na końcu dodałem prosty tom. I następnie przeszukałem sample, poszukałem sobie i pociąłem jakieś top loopy, które wspomogą nam naszą perkę, nie będą dominować, ale wspomogą nam perkę. Wrzucam na to IQ i obniżymy sobie również te syczące elementy. I poszukałem fillsów, cięższych fillsów na przerwy w tej perce, żeby nadać ruchu jeszcze tej perce, żeby nie była tak statyczna, żeby cały czas coś w tej perkusji się działo. To jest ważne, żeby pomimo tego, że mamy paradoksalnie mało dźwięków, to żeby ta perka żyła. I wcale nie musimy tu nawalać kolejnych shakerów, jakichś tamburynów, natomiast możemy dodawać małe smaczki, małe kruczki, dzięki temu ta perka będzie żyła w czasie, a nie statycznie w jednym momencie. I co, jeżeli chodzi o perkę wsio, moglibyśmy tu jeszcze wrzucić jakieś reverby, kompresory, natomiast uważam, że to jest niepotrzebne. Tak jest mój zamysł, także zero miksowania, zwykły gain staging i lecimy dalej. Przechodzimy do części melodycznej. Najprościej będzie zbudować jakiś akord na sam początek. Użyję sobie do tego organów Hammonda z Nexusa. Tutaj za dużo świrować, nagramy sobie jakiś prosty akord. Włączam nagrywanie, włączam przycisk, który włączy nagrywanie, jak zacznę grać. Bardzo prosty akord, bardzo łatwy do zagrania i zmieniłem sobie też końcówkę, żeby było ciekawiej. Jako że mamy główny akord, teraz możemy spokojnie sobie pod to budować resztę rzeczy. Na początek zrobimy sobie mid bass podobny do odcinka ostatniego, który robiłem z problemem. Mam taki preset. Kopiuję sobie MIDI z naszych Hammondów, wklejam na MIDI naszego basu, Ctrl-U, zrobiłem ten szarpany basik na 1/16. Dodałem sobie też jedną wariację w drugiej części. W
cały czas w poszczególnych miejscach, tak samo jak w perce, szukam jakichś zabiegów, które dodadzą życia, żeby nie było nudno. Oczywiście tak, żeby to się wszystko ze sobą nie gryzło. Zazwyczaj sobie patrzę, gdzie nie ma za dużo dźwięków, to tam coś sobie właśnie zmieniam, ale bardzo subtelnie. Fajnie to gra, natomiast chcę, żeby to był mid-bass, także pododajemy sobie parę efektów. Na początek Pro MB i mój ulubiony presecik do sprasowania tego dźwięku, tak żeby on był równiutki. Następnie wycinam mu subbass. Możemy zauważyć, jak bardzo niestabilny jest dół w tym presecie, jak ten subbass lata nam po spektrum. Także na pewno się tego pozbywamy i dodamy swój sub, który będzie bardzo równy. Natomiast użyję sobie Shaper Boxa trójkę z opcją filter, żeby troszeczkę skrócić ten ogon z tego presetu. Wybieram opcję filter, ustawiamy sobie 1/8 oraz ramp down. Natomiast nie chcę, żeby ten dźwięk tak bardzo się dusił, także użyjemy sobie funkcji bend. I jak widzicie, ten filtr działa tylko do około 1500 Hz. Dzięki czemu przepuszczamy wysokie częstotliwości. Następnie drastycznie wycinam sygnał side z tego basu. Nie podobało mi się to, że jest tak szeroki w tym low midzie. I na koniec wycinam mu trochę góry, ściemniam go dosyć mocno i oddalam. I nasz mid-bass mamy gotowy. W tym projekcie kompletnie nie użyję kickstarta, nie będę nic podłączał, ani stopki do basu, ani nic. Totalnie zrobimy to tak jak jest. Chcę, żeby to był bardzo naturalny efekt. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Na razie odpuszczamy dół, przechodzimy do środka, dodamy sobie jakiś plug. W Nexusie znalazłem taki preset. Włączam nagrywanie i sobie zagram jakiś plug. Nagrałem sobie to, poprawiłem klawisze, które mi się nie podobały i kolejny raz odsuwam od siatki, również żeby nie trafiało w gridzie i nie majtało się z elementami głównie perkusji. I pomyślałem, żeby dodać jakieś gitarowe liki, tak to się chyba nazywa, takie delikatne szarpnięcia strun, żeby nadać groove. Użyjemy sobie do tego kontakta i darmowej wtyki Stratus. Bardzo polecam, mega fajna gitka. Ułożyłem sobie takie MIDI. Dodaję na to delay 2 z presetu widen, czyli robimy Hass Effect, czyli delikatne opóźnienie między prawym i lewym kanałem. Dzięki temu zobaczycie, jak ta perka się rozszerzy fajnie. Oraz Valhalla Room. Bardzo subtelny efekt, ale dzięki temu zaczynamy się już delikatnie bujać, robi się fajny groove. Następnie dodamy sub, żeby już czuć fajnie ten dół. Tyczka Serum, najprostszy sub bass. Teraz pokażę wam jeszcze może na equalizerze, jaka jest różnica po dodaniu tego suba osobno niż tamten, co był w presecie tego basu w Nexusie. Najpierw włączymy Nexusowy preset bez odjęcia tego suba. Zobaczcie na dół. A teraz odejmuję ten dół i włączam nasz sub. Ten plak jest trochę za jaskrawy, dodamy też na niego reverb i go rozmyjemy. Pomyślałem, żeby jeszcze trochę dowalić do pieca i znalazłem w Serum taki preset, basowy preset w Serum z paczki Christmas 2013. Coś z tymi świętami jest. Znalazłem sobie jeszcze taki vocal chop. I również może na niego mały Hass Effect. Pomyślałem, że dogramy sobie też solówkę gitarową. Skoro już mamy tego Stratusa, tam są fajne gitarki na gitar solo, także spróbujemy sobie zagrać jakąś solówkę na gitarze, którą dodamy zapewne na sam koniec utworu. Mamy taką gitę.
Na razie nie odpalam nagrywania, pobrzdękamy sobie, zobaczymy co nam wyjdzie. Uwielbiam sobie grać solówki gitarowe, także zobaczymy co wyjdzie, bo to jest idealny projekt pod coś takiego. Kurde, to jest spoko. Jest moc, powiem wam. Podobają mi się dwa fragmenty, także użyjemy sobie może dwóch na koniec. I moi drodzy, przechodzimy do aranżu. Wiem, że teraz to wygląda strasznie, natomiast to jest dosłownie skopiowany cały ten loop, cały czas do przodu. Beat leci w tym kawałku praktycznie cały czas, nie zmienia się. Także beat się nie zmienia, zmieniam tylko niektóre elementy, które sobie zrobiliśmy w naszej strefie melodycznej. Natomiast dodałem jeszcze parę rzeczy, ale pokażę wam je w kontekście właśnie aranżu, a nie w kontekście loopa. Pierwsze co, używając kolejny raz naszego Stratusa, zagrałem sobie takie gitarowe MIDI. Puszczę wam może z Hammondem. Oraz dodałem taki plug. Zrobiłem sobie jeszcze tylko taki myk, że zaznaczyłem całą naszą perkusję, cały nasz loop perkusyjny. Ctrl-G, zapisałem to do wave'a i ten plik wave wrzuciłem na nasze intro. Natomiast żeby to intro było troszeczkę ciekawe, wrzuciłem na to OCS i zepsułem kompletnie te drumsy. Dzięki temu robi nam się klimatyczne intro i odsłuchałem sobie parę razy tą gitar solo, którą grałem przed chwilą i pomyślałem, że ten pierwszy part jest trochę za ciężki, więc zostawimy sobie tylko ten drugi. On jest bardziej taki rzeźki, jest go mniej, dzięki temu bardziej pasuje do całego bitu. Jest naprawdę spoko. Oczywiście nie ruszam siatki, tak jak nagrałem, tak zostawiam. Chcę, żeby te błędy, które zrobiłem, zostały. Jedyna rzecz, którą zrobimy, to spróbujemy sobie zrobić glajdy na tym ostatnim długim klawiszu. Natomiast nie mogę podnieść tego cholernego tego. Chodzi mi o mod wheel na klawiszu. Nie mogę zejść niżej w kontakcie, nie wiem o co chodzi. 2ST, dobra, mam. O, czy ja zrobię tak pitch bend? Dobra, i pobawimy się tym pitch bendem. Pierwszy może zrobimy opadający. O, a drugi zrobiliśmy od dołu do góry, może jeszcze bardziej? Kopiujemy tą automatyzację i chyba wszystko, moi drodzy. Znalazłem sobie pod to wokal, natomiast zastanawiam się, czy go dodawać, czy nie, ale wydaje mi się, że wokal zawsze robi jakieś fajne takie wrażenie tego całego numeru, także dodałem też wokal i posłuchajmy sobie całości.
Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że materiał był dla Was pomocny. Jeżeli chcecie usłyszeć jakiegoś swojego artystę, którego lubicie, żebym spróbował zrobić taki beat, piszcie śmiało w komentarzach, bądź w sekcji na Discordzie, w sekcji Wasze pomysły na odcinki. Jeżeli macie jakieś fajne pytania na nadchodzące Q&A na 10k subów, to zapraszam, piszcie również śmiało. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za suby, łapy w górę mi bardzo pomagają, także łapeczki i co, do zobaczenia, cześć!